Ӏарш кхеллинар хьо ва, Веза Даьла. Лаьтташ кхеллинар хьо ва, Веза Даьла. Вайта Ӏокъахета, Веза Даьла. Яйта Ӏокамаршо, Веза Даьла. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Эфире я «Бусалба дин сердал» яха программа. ХӀара бусалба сага Дала парз даь тӀадилла хӀама да ший дин довзар. ХӀана аьлча, ший дин ца ховш вола саг харц наькъа тӀа ваха тарлу. ХӀаьта тахан шун хаттараш тахка, царна жоп дала оаха студе вийхав Буро-КӀалара имам Дудуров Муса. Моаршал да шуга, Муса. Муса, керттера вайга дайта хаттар да истихарат ламаза лаьца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай. Истихарат ламаз яхар суннат ламаз да из, صلى الله عليه وسلم, Элчано белгалдаьккха ламаз да из. Элчано ше де а деш, асхьабаша де а даь, бусалба наха леладеш ламаз да из. Суннат да из. Из ламаз, моллагӀа суннат ламаз дале, моллагӀа ламаз дагадехача хана саго, шийгара хьаоттача бахьанашта, шийгара дагадохаш де йиш яц. ХӀана аьлча Ӏибадат да, цхьа амар долаш хила деза саго деш дола Ӏибадат. Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, оаха амар даь доацаш, оаха хьадаь доацаш дола Ӏибадат, Ӏамал юхатехай йоах. Дала юхатехай йоах. Цудухьа истихарат ламаз малагӀча бахьане деш да из? Масала, саг, бусалба саг, моллагӀа цхьа хӀама де дагадехад цунна. Эггара хьалха сага ше хьаде лаьрхӀа хӀама дагадехача, из хьажа везар фуд, хьанал да, хьарам да ше деш дола хӀама. ХӀана аьлча Элчано: «إن الحلال بين وإن الحرام بين». Хьарам дар белгала да, хьанал дар белгала да, йоах Элчано. Дала Къуръан тӀа хьабелгалдаьд из. Цудухьа бусалба саг пхийттара ваьнна вола хьарам, хьанал ховш хила везаш ва малагӀа да. Из цо хьаде лаьрхӀа хӀама хьанал хилар шарт да цунгахь. Хьанал дале, саг шек хул цу белхагахь. Тахан аз ер хӀама хьадича, масала, пайда хургба хьогӀ сона, е дунен, къематден зе хургда хьогӀ сона, пайда боацаш хургда хьогӀ, е пайда хургба хьогӀ сона, аьнна, кӀеззига дича фу дар хьогӀ аз, ца дича фу дар хьогӀ аз яхаш, из хьарам хиларах шеко дӀаяьккха ва из, хӀаьта из шеко цун йолча метте из истихарат ламаз дир. Из истихарат ламаз ши ракаӀат суннат ламаз да из, цун ха моллагӀча хана, дийнахьа, бийсанна де йиш йолаш да из. Карахьат ха мел йоацаш йола ханаш я-кх, тӀаккха малх хьакхетар, малх Ӏочубузар белгалъяь. ТӀаккха цу тӀехьа дуӀа да деш дола. ХӀанз долча беса вай из дуӀа белгал ца доаккхе, цун чулоацам цу дуӀай фуд аьлча: «Хьа Веза Даьла, аз хьаде лаьрхӀа долаш дола ер гӀулакх, ер бахьан сона дуненгахьа а, къематденгахьа а пайда хургболаш ер дале, наха зулам хургдоацаш, наха пайда хургболаш ер дале, Хьа Веза Даьла, аьттув баьккхе, цу хӀаман тӀехьа нийсвелахь со», аьнна дуӀа ду цо. «Хьа Веза Даьла, нагахьа санна сона а, из дуненгахьа а, къематденгахьа а сона бусалба наха зуламе ер хургдале, белха тӀехьале дика хургьеце, укхох аьттув а ца боаккхаш дӀахьовзавелахь со», аьнна. Лоацца аьлча, лакхе волча Далла болх тӀабалар да из саго. Даьлагара ше нийсвар дикагӀа долча хӀаман тӀехьа сатувсаш. Цу метте деш да из истихарат ламаз. Муса, хӀанз из ламаз масса ракаӀат хила деза из, и цун тӀехьа дешаш дола сураташ дезагӀа малагӀа да? Ламаз кхоачаш хилар цунгахь ши ракаӀат суннат ламаз да из деш дола. МоллагӀча хана де йиш йолаш да. Хьалхарча «قل يا أيها الكافرون» яха сурат дешаш, иштта моллагӀа ца хой нагахьа санна цо, ала цун тӀехьа сурат ца дешача а, ламаз хьакхоачаш хул цун Фатихьат дешаш, цо ламаза рукн а цо кхоачашйича, ламаза шарт кхоачашдича. Муса, шоллагӀа дола хаттар да вайга сагӀаца хоттаденна. ХӀанз из сагӀа цун дозаленах дийцача бакъахьа дар. СагӀа далар яхар шин тайпара да саго луш дола сагӀа, сага луш дола сагӀа шин тайпара да. Шаккхе бахьан бух болаш да, Даьлера салам-моаршал хилда, Элчангара хьахезача къамаьлаца бух болаш да. СагӀа яхар, саг дийна волча хана саго дӀалуш дола сагӀа, из дезагӀа да, Ӏаламнаха дезагӀа лоархӀаш да. Из саг венначул тӀехьагӀа цун варасо, цун гаргара саго, цун тӀера цӀенача нигатаца рийъ доацаш, из цун тӀера сагӀа далар, из а цу сага маьл дӀакхоачаш да, аьнна, бух болаш хьадисаш даьхкад Элчано. Эггара хьалха Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «إذا مات الإنسان انقطع من عمله إلا من ثلاث». Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна, саг велча, укх дунен чура из дӀакхалхача, цо Кхоана къемата дийнахьа шийна маьл хургболаш дола хьадергдолча хӀамах дӀахаьдав из, валарца дӀа ма хаьдавий из, масса дола хӀамах дӀахаьд из, кхаь хӀамах мел доацар, аьннад Элчано. Кхо хӀама цо юхе дита дале, из венначул тӀехьагӀа цунна маьл хургболаш кхо хӀама да. МалагӀаш да уж? الصدقة الجارية, аьннад, лелаш дола сагӀа. Лелаш дола сагӀа фуд, дунен чухь ше волча хана Даьла духьа нигат долаш, Даьла духьа нигат доацаш дола хӀама къоабалдеш дац Дала. Даьла духьа нигат долаш, дика хӀама хьадаьд цо, бусалба наха накъадаргдола хӀама хьадаьд цо. Масала, маьждиг даьд цо, нах дӀалелаш бола никъ тоабаьб цо, хий чудиллад цо, газ чуйиллай цо. Бусалба наха моллагӀа накъадаргдола дика хӀама хьадаьд цо. Цу дикача цо хьадаьча хӀамо наха пайда хьа мел беча хана. Эггара зӀамагӀа кхыметтел цо маьждиге цхьа лампа йилла йоле, кӀерам сага боле, е Къуръан Ӏодилла дале деша. МоллагӀа дола хӀама да-кх цо дика хӀама. ЗӀамига а, доккха а. АллахӀа мискъал зарратал хӀама цо мел зӀамига дале, саго ший таро ца хиларах кӀезига даь хӀама а доадергдолаш вац. Кхоана къематдийнахьа Дала цун бекхам хьагучабоаккхаргба. Из цо хьадаь дола дика хӀамо наха, бусалба наха пайда хьа мел беча хана, цу веннача сага хӀара дийнахьа маьл Ӏобетталуш да. ЦаӀ из да, кхо хӀама да ма аьларий вай. ШоллагӀдар: العلم ينتفع بها. Ӏилма да цо дӀахьийха дола. Тахан Ӏилма яхар фуд, Ӏилма хьаькъал ма дий, эггара керттера дар динца дола Ӏилма да, Даьла вовзар, пайхамар вовзар, صلى الله عليه وسلم, Ӏибадат малагӀа де деза, хьарам-хьанал фуд, эггара зӀамагӀа Къуръан дешар, саг Къуръан деша Ӏомавар. Из Ӏилма цо дӀахьийхачул тӀехьагӀа, из Ӏилма, цу Ӏилманах пайда хьа мел боалача хана, адамо Къуръан деше а, дӀахьийхе а, цу сага маьл хулаш да, хӀара минуте, хӀара дийнахьа маьл дӀакхоачаш да цунна. КхоалагӀа дола хӀама, кхоалагӀдар да, цӀена дезалхо, воӀ цунна юхе висар, йоӀ цунна юхе дисар. الولد الصالح, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ادعوه, цунна дуӀа деш вола, цунна сагӀа луш вола, масала. ДуӀа дой цо цунна, Везан Даьла, са даьх-наьнах къахетам белахь. Эггара дезагӀа дола дуӀа малагӀа да? Къуръан тӀа а Дала хьоахадаьд из, даьца, даь-наьна хьакъ дувцача метте. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, цу дуӀайца моллагӀа саго да-нана хьалха а даьккха, хьа Везан Даьла, зӀамига волча хана сох баьр санна къахетам са даьх-наьнах белахь, аьнна, цо дийхача, дуӀа жоп далара гаргагӀа да цун, йоах. МоллагӀча ший даьна-нанна, цу даьна-нанна къахетам бер цу дезалхочо дуӀа мел деча хана, из пайда беш да, аьннад Элчано. ЦӀена дезалхо юхе висар, цунна дуӀа деш вола. ТӀаккха цунца хоттаденна, цунна тӀехьа сагӀа луш вола, аьнна, маӀан доаккх цу Ӏаламнаха. Даьла духьа цӀена нигат деш, цунна тӀера, аьнна, моллагӀа наьха хьашт кхоачашдеш, мецвенна саг вузаверс дале, хьогвеннача сага хий далар дале, Даьла духьа цунна тӀера никъ тоабар дале, маьждиг дар дале, моллагӀа цо дика хӀама хьадича, цига маьл дӀакхоачаш болаш да. ЦаӀ из да, дийна волча хана саго хьадергдола, ше хьадаьр дезагӀа да, лелаш дола сагӀа, аьнна, белгал ма даьккхарий вай. ДӀахо венначул тӀехьагӀа цунна пайда хулаш хӀамаш да. ТӀаккха саг венначул тӀехьагӀа тахан Ӏаламнаха, цхьацца болча Ӏаламнаха юкъе иштта башхало этта, венначул тӀехьагӀа сага тӀера сагӀа дала дезац яхаш цхьа хаттараш ма дий. Цунах ший лар йолаш, никъ болаш хьадисаш даьхкад, Муслима дийца хьадис да, Муслим, Бухари. Элчанах дийцад Ӏайшатас, رضي الله عنها: أتى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن أمي افتلتت نفسها ولم توص. Ӏайшатас дувц, из пайхамар волча, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамара, цхьа къонах вера цхьан дийнахьа. Ва а вена, нана еннай са, аьлар цо. Нана еннай са, васкет даь дацар цо. То есть васкет яхар фуд? Саго, со венначул тӀехьагӀа сона са рузкъах ер делахь, сона тӀера ер делахь, аьнна, моллагӀа са дикача хӀамаца, хьаналча белхаца саго васкет дар да-кх. Васкет дацар цун. Е сагӀа ле аьнна дацар, ма ле аьнна дацар, цхьаккха тайпара васкет дацар цун. وأظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ فقال: نعم. Сона мотт, аьлар цу къонахчо, нагахь из нана са тахан хьайистхила Дала пурам денна, цо цхьа дош хьааргдолаш хилча, ай са воӀ, сона тӀера сагӀа лелахь, аьнна, сайга аргдолаш санна хет сона цо. Сенна йоах цо из? ХӀана аьлча ший нана сагӀа далара тӀехьа, дийна йолча хана цунгара хьахеза къамаьл моллагӀа из ловш хилар бахьан да из. Цунна тӀера сагӀа дала воал со, я РасулаллахӀ, цу сай нанна тӀера аз сагӀа лой, цу са нанна маьл хургбий, йоал хургйий, дӀакхоачаргдий цунга хӀама аьлча, Элчано кхоачаргда хьона, аьлар йоах. Ӏайшатас хьадийца хьадис да. Вот из хьадис сахьихь да, венначул тӀехьагӀа, веннача сага тӀера сагӀа дала йиш хилара, из бух ба цунгахь, Ӏаламнаха бух ба йоах из. Ибн Джавзи яхаш вола Ӏалам саго «Рухь» яхаш дола жай даьд, из дакъа дувцаш, сагӀа далар дувцаш жай даьд цо. Муса, Укх саго йоах, нагахьа санна да-нана доацаш бой дисса дале, е цар даь-да веце, даь-нана еце, е даь-вежарий беце, уж леладе аьнна, уж бераш хьаийца леладе мегаш дий бусалба дино? Тахан из бусалба наха юкъе, бусалба наха къахетам беций, моллагӀа тахан ший-ший аргӀах хила дезаш да моллагӀа дола хӀама. Да венна-венна дисса дола бой, цун тӀаотта, шарӀан бокъонах цун хӀаман тӀаотта декхар волаш вар тӀаотта цун. الجد بمنزلة الأب, аьннад, даь-да даь кулга метта ва, аьннад. Цу даь йолаш йола бокъо я, даь-даь мел лакхе из вале, даь-даь-да из вале. ТӀаккха даь-да дӀаваьлча, даь-да веце, даь-воша хул цун кхоачарах, цу даь-веший хьакъ да, хӀана аьлча вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зӀамига волча хана, пайхамар ялх бутт баьнна наьна кийрахь волча хана, да цунна дӀакхалхача, даь-дас, Абу МутӀалибас, лелаваьв пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цунна 8 шу даллалца. 8 шу даьнначул тӀехьагӀа ший къонгашта юкъера эггара цу Мухьаммадах, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарца чӀоагӀа къахетамех волаш вола ший воӀ. Из васкет даь хиннад цо цунга, пайхамарга хьажалахь аьнна, ше валале. Из Абу ТӀалиб хиннав, цо даь-воша из лелаваьв. Из ма дий вайна, хьокхам беций, гӀа беций. А даь-воша отт, даь-воша веце, кхоачарах вар отт. Бакъда даь-да, даь-воша гарга цун саг веце, моллагӀа бусалба саго бо хьаийца, цу бона ше дуаш дола даар дуадеш, Дала массайттанахьа Къуръан аяташ даьхкад, пайхамара хьадисаш даьхкад, صلى الله عليه وسلم, бой дозал дувцаш. Дала пайхамарга бой дог хьасталахь, бой дий хьона хӀаман цун къахеташ хилалахь дуккха даьхкад-кх уж Къуръан аяташ, хӀана вай дувце. Царна халахетар дечоа духьала даьхкад, из мел доккха къа да. ХӀана аьлча бой хьакъ дуаш вола саг, йоах Дала Къуръан тӀа, бой хьакъ цо мискъал зарратал дуий, ший кер бизза жожагӀатен цӀи я цо юар. Из бой хьакъ Дала дутаргдац, бой хьакъ жожагӀатен чу Ӏазап лургда, из бой хьакъ диа саг. Из санна Дала бо хьаийца валла бусалба саго, из ший цӀагӀа чу а дига, ший дезал дуадер цунна дуадеш, шоаш дуаш дола хӀама дуадеш, цун дог хьастар Далла гарга вала са яваргвоацаш боккха маьл ба, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Леладе мегаш да, бо хьаэца мегаш да, цунга хьажар боккха маьл болаш да. Из лелавеш хилча, нагахьа санна цхьа фасикъ саго хьаийца из бо, масала, дин ца Ӏомадеш Даьла, дин ца довзийташ, АллахӀ ца вовзийташ, пайхамар ца вовзийташ, пайхамара суннат ца довзийташ, صلى الله عليه وسلم, адамашта юкъе бусалба наьха хоза гӀулакхаш ца довзийташ, ше дий хьона дуюс оал-кх, да, сагах малув из дуюс, цӀен юкъе во хӀама хьалеладеш хилча, ше дӀа а хьокхаш ший дезала, къаракъ мол цо, масала, е зина леладу цо, е къоал деш ва из, е цхьа во ирча гӀулакхаш леладеш ва из, ламаз деш вац из, цун дезал бӀарга ма гой, из бо цо хьаийца цу саго леладеш хилча, цу мо сагага дита мегаргдац бо. Из дий Ӏаькъале волаш, хьаькъале волаш, бусалба дин чу волаш, иман долаш, фасикъ воацаш волча сагага из бо леладайта мегаргда, цу сага боккха маьл ба. ХӀана аьлча хоза гӀулакх дӀаӀомадеш леладе деза из. Цох хоттаденна цхьаькха цхьа хӀама да тахан адамашта юкъе латташ, из белгалдаккха ловргдар сона. Бо тахан кераста наьха бер дале, 15-ра даллалца Дала цхьаккха хьатта оал-кх вай цунна, цхьаккха цо даьча къина а хӀамана а Дала цунна Ӏазап ца луш, кхыметтел кераста наха из хьадаьнна дале а, 15-ра далале из делча Дала жожагӀате дохийтаргдац из аьнна хьоахадаьд тха жайнашка, хӀана парз хӀама тӀадулла хан кхаьчадац. Иштта тахан цхьацца болча наха, да, дезалхо ца отташ болча наха, вай мехка масса болча наха юкъе даьржа хӀама да из. Иштта цхьа бер хьаийце, усыновить оал-кх вай цох, удочерить дале, из бер леладу, масала. Из леладеш хилча, из мегаргдац ала йиш яц, из нагахьа цун да-нана вӀалла малаш да ца ховш из бер дале, Даьла духьа из бер хьаийца, из бер цун бусалба наьха цӀи енна, масала, цунна бусалба дин дӀа а довзийташ, из бер бусалба деш, ламаз, наха юкъера гӀулакхаш, хоза гӀулакхаш, бусалба дин цунна дӀа а Ӏомадеш, из леладар маьл ба сага. Амма бакъда, 15-ра ваьнначул тӀехьагӀа, из дӀа 15-ра валалехь мумаййиз хилча оал цох, 7 шу, 8 шу, хӀама кхетадергваьлча, цо из леладеш волча, цун даь-нана да яхаш ма валий, да-нана дийца, из лелавечарна, из кхевечарна декхар да царна, цун болх дӀабувцар болча беса. Тха воӀ ва хьо, тха ва хьо яхаш, цох хьулдаь, из лелавар харцахьа да. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа аят доссадаьд цу метте. أستعيذ بالله. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، وإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. Дала Къуръан тӀа йоах цо, أستعيذ بالله, оаш леладеш дола иштта хьаийца бераш, шоай даь цӀераш яхалаш царех. Иштта хьанехке воӀ ва хьо. ДӀаалехь, да из хьулма де, са ва хьо ма ала цига. Хьанехке ва хьо, хьанехке ва хьо, иштта тайпан ва хьо. Нагахь из вовзаш вале, цун дай бовзе. Нагахь хӀанз дукхагӀа йолча хьале дай ца бовзаш ма дий, из бераш мичахьа фуд малад ца ховш. Цун дай хьайна ца бовзе, нагахь дай бовзаш хьо вале, цар цӀи яккхар Далла гарга хьона нийсагӀа да хьона, йоах Дала. Къа ца хиларгахьа, маьл хиларгахьа. Нагахь санна дай бовзаш из бер деце, хьона цун дай ца бовзе, цунгахь шун вежарий ба шоана уж, йоах. Бусалба уж хинна бале нагахь санна. Шун вежарий ба шоана уж, шун гаргара нах ба шоана уж, йоах. Иштта лелаваь волча сага, иштта лелаваь волаш волча сага, цунна 15-ра валарца дӀаалар декхар да. Тахан вай дукха уж мо хӀамаш довзандаь белгалдоаккх вай из. ДӀаалар декхар да, иштта, иштта ба хьа болх аьнна, цхьа хозагӀа долча беса. ХӀаьта цунна ха декхар да сага, хӀара сага ший хьал довза декхар да. Из хьулде йиш яц сага. ДӀаалар. Амма бакъда дӀа ший хӀаман тӀаоттаве мегаргва из дезалхо. Ший хӀаман тӀаоттаве мегаргва, ший варас ве мегаргва, ший рузкъа цунна дита мегаргда, боахам бита мегаргба васкет деш. Васкет деш дита мегаргда, из могадеш да. ДӀаволла со аьнна васкет де йиш я. Иштта геттара гаргара саг хул цох. Бусалба дингахьа вежарий, йижарий хул уж, дезал хилац цар. А тахан латташ дукха хӀамаш да, хьажал, из мо йола масала хьалкхеяь йолаш йола йоӀ я-кх, из маьре йодаш хилча тахан. Из маьре йодаш хилча тахан дӀааьлча цу даьна-нанна цхьа из хала дале, хӀаьта къа долаш дола хӀама, хьарам хӀама хьадечул хайча бакъахьа ма дий, деций? Цун да отта мах беш хилча, масала, бусалба дингахьа мах бе да отта везий цун, из цун да отта бокъо йолаш хилац. Мехагахьа, хӀана аьлча цун пурам дӀадала бокъо хилча, цу юртара имам вале, цу юртара имам вале, мехка къада вале, уж да а этта, иштта бе безаш хул цун мах. Из адама хайча бакъахьа долаш хӀама да. Муса, хӀанз малагӀа долаш дола хӀама зехьа доадар мишта да? Зехьа доадар, саго хӀама зехьа доадар, из Дала ма де аьнна хӀама да из. АллахӀа ший Къуръан аяташ доссадаьд, цунгахь дукха мубаззиринаш оал царех. Мискъал зарратал зӀамига хӀама дале, хӀама зехьа доадеш бола нах безаш вац со аьнна Дала яхаш хилча, кхы чӀоагӀа хила йиш мичай из? Зехьа доадеш вола саг везац цо. Масала, из хӀама хий да, тахан хий хьаэц вай. Из хий, цхьа масал да-кх жайнашка доаладаь. Форда юкъе хьо вагӀе, форда юкъе хьо вагӀе, ламаз Ӏа эцача хана, масала, форд боккха ма бе беций? Хьурмат делахь, ца доагӀар зехьа ма доаделахь, аьннад. Масал доаладаьд цо. Тахан газ йоле, хий доле, свет йоле, зехьа доаде йиш яц. Хаттаба воӀ Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, паччахь волча заман чухь, казна оалий вай цох, бусалба наьха халиф волаш, бусалба нах болаш, паччахь, бусалба наха тӀаэтта паччахь хиннав-кх из. Цо ший Ӏаьдала къаман хьалха ше беш бола болх баь ваьлча, дӀахо ший Къуръан деша чу ца водаш кӀезига, шийна лаьрхӀа ший Ӏибадата цхьа хӀама де цу метте Ӏийча, из кӀерам дӀабоабий цу хана, хӀанз цун лампаш мича хиннай, ше хьабена болаш бола кӀерам хьалбаьккхе, из хьалотбеш хиннаб цо. Иззал нийсхо еш хилар да из, цӀалата, хьурмат деш хилар да из. Тахан хий доле укх къаман хьадоагӀаш. Хий да-кх из, тахан вайна гу, ахка хьадаьлча хулаш да-кх уж хӀамаш. Саготал ара а ваьле, марха долча хана дукхагӀа йолча хьале хул из, цу хицара чамах, хицара кӀезига салоӀамах, из хий кранта ара а яьккхе, никъ мел ба уж хий дӀа а детташ, латташ хул. Тахан хьона а хьа лоалахочоа хьадоагӀа из, масала. Кхычахьа доагӀац из хий. Тахан да ма дий из, деций? А зехьа доадар хул цох чӀоагӀа харцахьа да. Иштта санна я газ йоагаеш йола. Тахан адамо газ йоагаю, дӀа совленна хӀамаш йоагаеш а, доахан леладеш вола саго цхьацца хӀама йоагаеш а, Ӏо а йилле, из газ дукха уллув еш. Из чӀоагӀа харцахьа да къаман, бусалба наьха къаман, укх мехка бахаш болча наьха юкъара болх ба из. ХӀана аьлча, лораде дезаш хӀама да из. Лораде дезаш да, из зехьа доадар Дала хоаттаргдолаш да. Эггара чӀоагӀа саго зехьа доадар, ший дегӀагахьа, ший дегӀ зехьа доадар, из эггара доккхагӀа къа да. ХӀана аьлча Дала адам фу де кхеллад? «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Цхьа адам, жин а сайна гӀулакх де мара кхелладац аз, йоах Дала. Хьо Дала хьона дегӀ делча, Далла хам бе ма безий, хьаькъал деннад хьона Дала, дегӀ деннад хьона, маьженаш еннай хьона, Ӏибадат де кхеллав Дала саг. Ӏибадат де, дика хӀамаш хьалеладе цу дегӀаца. Хьарам хӀамаш, къаракъ Ӏомолаш хилча, гӀали озаш хилча, кхы меттел сага дегӀа зе деш йола хӀама я из, хьай дегӀ зехьа доаду Ӏа. Дала Къуръан тӀа, Къуръан аят доссадаьд-кх, أستعيذ بالله: «ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما». Шоай дегӀамаш доа ма делаш, Даьла къахетаме хиннав шуца. Эггара доккхагӀа саго ший дегӀ дер доккха къа ма дий, дӀахо из дегӀ дер санна, цунах дакъа лоархӀ цо, цу дегӀа могаш хилале лора ца еш хилча цо, из дегӀа низ эшалургбола, дегӀа зехьа дола хӀама цо леладеш хилча. Наркотик цо етте, гӀали цо узе, къаракъ цо моле, эрсий меттала аьлча, рискованный дола цу дегӀа хӀамаш цо леладеш хилча, зехьа доадар хул цох, Дала хоаттаргдолаш да из. ТӀаккха цу хӀамах хӀанз а газ, хий из хьоадаь долаш, цунах ахча дӀа ца луш вагӀар мишта да? Из тахан хьажал, цхьа низам яхаш хӀама да, шариӀата низам яха хӀама, къоабалдеш латташ да, дерригача Ӏаламан латташ дола хӀама да тахан, масала. Дерригача вай къам хьаийцача къаман, вай дахача мехка, вай еррига Россе тахан цхьа низам латташ я, Ӏа из дӀа ца делча, масала. Ӏа из дӀа ца делча, хьона юхе ваха лоалахочун, хьа юртара, хьа мехкара цхьан сага цох зулам хьадоалаш дале, из дӀа ца далар хьарам да хьона. Хьай доагӀарле, Ӏа оттадаь долаш дола низам лорадеш, ца доагӀар ма ле. Ца доагӀар ма ле, дӀа хьа а ухаш де, ахчаш доахаш, ерал хьалой, ерал дӀадоаккхаргда, хьадоаккхаргда яхаш лелаш нах хул, из далар хьарам да, из кхаъ лоархӀаш да, кхаъ балар хьарам хул. Кхаъ яхилга фуд, кхаъ фуд ма хой вайна, Дала цунгахьа Къуръан аяташ доссадаьд, Элчан хьадисаш даьхкад, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «لعنة الله على الراشي والمرتشي في الحكم», Дала наӀалт аьннад шоана кхаъ дӀалуш волчоа, кхаъ хьаэцаш волчоа хьукман тӀа, аьннад. «وإن لعنة الله على الرائش», айзан цу шиннена юкъе лелаш волчоа иштта наӀалт аьннад, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Юкъе латташ саг хуле, аз дӀадоаккхаргда хьона, Ӏа ер хьалой, аз из дергда хьона, хьалъай ухаш. Царна наӀалт аьннад, чӀоагӀа кхераме болх ба из. Муса, хӀанзара хаттар, сага из дайтад, говр ери цун дулх даар могадеш дий? Тахан, говр яхар хьайба ма дий из, Дала хьакхелла деций, цу говра предназначени, саг тӀахайна дӀаваха, ламаза воде, гӀазот латте, цхьа пайдана Дала адама пайдана хьакхелла хьайба ма дий из, Дала ший хьикмат долаш ма кхелла дий ший мел дола хьайба. Тахан Ӏаламнах къаьстта эггара хьалха аргда аз, жоп луш, вай мехка, тахан вай мехкарча Ӏаламнаха фатва оал цох. Да, цхьадола мазхӀабашкахь карахӀат да, цхьадола мазхӀабашкахь хьарам да, цхьадола мазхӀабашкахь могадеш латташ долча хӀамангахьа Ӏаламнах фатва ю, е дӀадоаккхаргда вай, е хьанал дувцаргда вай из, е иштта дутаргда, карахӀат да аргда вай, аьле. Из тахан хьанал да, говр яа мегаргья аьнна, цунах фатва оал цох, жоп сацад вай мехка Ӏаламнаха. ХӀаьта цунгахьа мишта да аьлча, хӀанз мазхӀабаш диъ мазхӀаб ма дий вай белгалдаьккха, деций? Диъ мазхӀаб нийса долаш, цхьаккха мазхӀабаца инкарло хила йиш йоацаш, Ӏо Элчангара хьадоагӀаш динах дин да-кх из, Элчан дин да-кх из, صلى الله عليه وسلم. Малика мазхӀаб да ва из, Малика, «الكراهة تنزيه» аьннад цох. Танзихь долаш дола карахӀат да из. Ну, хьарам доацаш дола карахӀат да из. Пхи тайпара дий карахӀат да, хьарам доацаш карахӀат да из. Фу яхар да? Ца дича дикагӀа дар из яха маӀан да цун. Ца дича карахӀат сунната духьале еш, Ӏа дитача маьл хулаш хӀама ма дий, ца дича дикагӀа дар из аьннад цо. Цу говра ер, яар дулх. ТӀаккха Абу Хьанифата из иштта хьарам хилар белгалдаьккхад цо. ШафиӀийчо хьанал да аьннад. Далил да из яа мегаш хилара. Даьлера салам-моаршал хилда, Элчан асхьабаша дийца къамаьл денад, цун хьадис денад, Мадинате волча хана Даьла Элча а волаш, говр йиъ йиира асхьабаша, говр йиъ йиира оаха аьнна, хьадис денад, из бух ба, из мегаш хилара. Иштта да-кх цунах дола жоп. Муса, хӀанз тӀехьара вай программа чакхйоалаш, вайна ма харра, вай ший чу долаш ха мовлат бутт ба, тӀаккха укх Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, цунца хоттаденна Ӏа дийцача бакъахьа хет. Даьлера салам-моаршал хилда, Элчанах дийцараш-м дийца варгвоацаш дукха беркате долаш, цох дӀа мел дувцаш дола къамаьл, из Элча хьоахаваьча метте, хеставеча метте даим беркат хьадувлаш. Иштта ма хиннавий вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Дала Къуръан тӀа белгалдоаккх, أستعيذ بالله: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дерригача Ӏаламанга къахетам беш вайтав хьо яхар доккха дош ма дий из, Дала Къуръан тӀа йоах из. Къахетам беш. Элча къахетаме хиннав, эггара керттера къахетам малагӀа ба, бусалба дин довзийтар, Элчано, Даьлера салам хилда цунна, кераста дингара адам хьакъоастаде, къемат ди даллалца дӀадаргдоацаш дола ислам юкъе даккхар пайхамаро. Хьалха дӀабахача пайхамарий дин, уж пайхамараш дӀабаьлча, царна тӀехьа лаьтта болаш бола нах дӀабаьлча, дин дӀа а доалаш. ТӀаккха вай пайхамара дин Дала ший Къуръан къемат ди даллалца айса лорадергда аз аьнна. Укх лаьттан букъа тӀа, цхьа зама хургьяц къемат ди хьаотталца цӀена бусалба нах боацаш, аьнна, Элчано хьааьннад, Даьлера салам-моаршал да цунна, кхаъ бий из вайна беций, цхьаболча наха Ӏоасал лелайой, амма бакъда адам хургда, исламе дина дӀадаьнна хургдац укх лаьттан тӀара, цӀена дина. Пайхамар укх бетта, РабиӀул-аввал бетта чухь ваь ма ваьвий пайхамар. ХӀаьта тахан пайхамар хеставу бусалба наха, хеставеций? Цхьаболча метте пайхамар вӀашагӀбетталуш тахан мовлид дешар дий вай, из бидӀат да, аьнна, Ӏаламнах а ба. Бакъда хӀаьта нийсса кхетадича, из болх, из пайхамар хеставар мишта да цу моттиге, из мишта хеставу, из нийсса кхетадича, из пайхамар хеставар дакъа да, из бидӀат ца хилара а, из хьарам ца хилара а, из маьл хургболаш хӀама хилара а хьагучадоалаш дуккха а далилаш да жайнашка. Дуккха хӀама да цига. ХӀана аьлча Дала Къуръан доссадаьд, Къуръанал дезагӀа, дий хьона, цхьаккха хӀама дац-кх, дий, эггара дезагӀа дола Къуръан ма дий. Цу Къуръан чу Дала вай пайхамарга 24 пайхамар хьоахаву. Даьлера салам-моаршал хилда царна массарега. Хеста а беш хьоахабу уж. Нухь пайхамар, Идрис пайхамар, Яхья, Закария, Хидар пайхамар, ИбрахӀим пайхамар, Муса пайхамар, ЛутӀ, Нухь, Даьлера салам-моаршал хилда царна, 25 пайхамар Ӏа хьоахаву, иштта вар хьона из, иштта вар, цхьан пайхамара яхац Дала, иштта гӀалат ваьннав хьона из. ХӀана, Дала шоай лорабаь нах ма хиннабий, хьа воша вар хьона из, иштта цӀена а волаш, нахаца къахетаме а волаш, иштта а волаш, иштта а волаш яхаш, хӀара пайхамараш вай пайхамарга Дала хестабу. ТӀаккха вай пайхамара тӀехьа пайхамар мича венав, бакъда овлияаш баьхкаб, цу пайхамара варисаш болаш. Ӏаламнах баьхкаб. Из пайхамар Дала ший Къуръан тӀа из хеставар, цунна дуӀа дар хьабелгалдоаккхаш аяташ ма дий: أستعيذ بالله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ХӀай иман дилла нах, Даьлеи Даьла малейкашеи из пайхамара тӀехьа салават дехкаш да шоана, хӀай иман дилла нах, цу элчан тӀехьа салават дехкалаш, салам-моаршал кхайкаделаш, йоах Дала. Цун маӀан да-кх вайга из пайхамар вувцалуш, цу пайхамара куцаш дувцалуш, из пайхамар наха везаргвола. Тахан вай из пайхамар хеста ца вой, из пайхамар вай дӀа ца вувце, цун куцаш вай нахага дӀа ца дувце, из пайхамар везар мичахьа доагӀаргда тӀехьа тӀабоагӀача наха? ХӀана аьлча пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тахан вай дешаш дола из мовлид тӀа хьаийцача а, цо яхар цӀена долаш, хинна долаш дола къамаьл да. Хинна долаш дола пайхамара нанас шийна бӀаргадайна хӀама, из пайхамар хьавеча хана, дунен чу воаллача хана, мишта хиннай, малагӀа белгалонаш хиннай, из пайхамар, Адам пайхамара хана цун нур, пайхамара нур Адам пайхамар кхоллалехь 2000 шу хьалха Дала хьакхелла хилар, Адам пайхамара из нур чудахийта хилар, Адам пайхамара дай Дала малейкашка дайта дола сужуд вай пайхамара нура из сужуд даь хилар. Из иштта белгалдоаккхаш къамаьл да, сахьихь къамаьл да, из хестадаьд аьнна цхьаккха бидӀат дац, пайхамара куцаш Ӏодийцад, хьарам хӀама дац. Нийса кхетаде дезаш да из. А пайхамар дукха хеставарца мара везар хьахургдолаш да. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара тӀа а ваха: «Я РасулаллахӀ, хьо дукха веза сона», — цо аьлча, «Дала мел кхеллача адамел дукхагӀа хьо веза сона, сай дезалал дукхагӀа веза сона хьо», — аьнна цо аьлча, «Иман кхоачаш хургдац хьа, Абу Бакр, хьай дегӀал со дукхагӀа ца везе», — аьннад пайхамаро. «Хьо пайхамар вайташ Даьлах дув буъ аз, сай дегӀал дукхагӀа ма веза сона хьо, Дала мел кхеллача халкъал дукхагӀа ма веза сона со», — аьннад цо. А пайхамара шийна уллув латта асхьабаш мел дукха бийзаб. ВаллахӀи, шийна бӀаргабайна боацаш болча, ший умматах болча нахага сатесса хиннав Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ХӀана дийнахьа пайхамар минбара чу велхаш вагӀаш асхьабашта бӀаргавайча из, пайхамар велха бӀаргех даьнна хий бӀаргадайча, деррига дуне дохарал новкъа хиннад царна из. ХӀана, иззал дукха везаш хиннав царна пайхамар. «Я РасулаллахӀ, сенна велхав хьо? Фу хала хийтад хьона?» — аьнна, бийлхаб уж асхьабаш. Цигача аьннад пайхамаро: «Сай вежарашка шовкъе ваха, сай вежарашка сатесса велхар со», — аьнна. «Я РасулаллахӀ, тхо деций тхо, хьона юхе ма дий, хьа вежарий ма дий тхо?» — аьлча, «Шо са че я», — аьннад пайхамаро. «Шул дукхагӀа дезаш укх Даьла лаьтта цхьа хӀама дац шоана, иззал дукха деза сона шо. Бакъда са вежарий малагӀаш ба аз сатесса бола? Со вувца хазарах, со бӀаргавайна а боацаш, тӀехьа тӀабоагӀаргбола, со бакъваь болаш бола, са умматах бола нах ба аз. Къематдийнахьа сай хьаста юххе, Кавсар яхаш Дала пайхамара даь дика да-кх, цу хьаста юххе царга хьежаргволаш ва со», — аьннад пайхамаро. ТӀаккха асхьабаша хаьттад: «Я РасулаллахӀ, мишта бовзаргба хьона уж? Цу дерригача адама махьшаре юкъе хьай умматах бола нах хьона дунен чу бӀаргабайна боаца, мишта бовзаргба хьона?» — аьлча, «Ӏаьржа говраш я, — аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. — Ӏаьржа йолаш, еррига Ӏаьржа йолаш говраш я, цу Ӏаьржа говрашта юкъе цхьайола говраш я, когаш а кӀай долаш. Йола хӀамаш кӀай йолаш. Иштта говраш белгал хургья уж, из санна белгал хургба сона уж, аьннад пайхамара, иштта бовзаргба сона уж. Цига аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна: сенца нуре кӀайенна хургья цар, белгал хургья ший умматах болча наьха, йола хӀамаш хургья, когаш хургба, пхьарсаш хургда цар белгал, аьннад Элчано, ламаз ийдер бахьан долаш цар. Ламаз ийдеча хана цар йилла йола маьженаш нуре хургья. ТӀаккха цудухьа цига аьннад пайхамара, юхьмараш йолча хана кӀезига дӀа совгӀа делаш, пхьарс булча хана кӀезига хьасовдолаш, ког булча хана кӀезига совдолаш, хӀана, нур дукхагӀа хургдолаш, аьнна. Цудухьа из а маьл болаш да. Даьла салам-моаршал хилда пайхамара. Иштта дукха да-кх вай пайхамара куцаш. Пайхамара вай тахан из хеставар эггара керттера фуд, цу пайхамара вай дӀатӀехьадерзар да. Тахан моллагӀа хӀама хьаде эттача вайгара саг, тахан цун умматах да яхаш нах ма дий вай, Дала цун умматах долда вай, бусалба нах, ше вар. Тахан цхьа моллагӀа ший укх дуненгахьа уйла чу а яха, е дунен хӀама, ший дунен хьал тоаде этта саг хьарам хӀаман из чувахача, цига уйла е еза-кх цу саго: пайхамара мишта хетаргдар хьо ер? Тахан пайхамаро юкъе хилча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара новкъа хургдарий хьо аз, дера, аьнна. Пайхамаро ма де яха хӀама хьадича цун умматах хургвий хьо со? Тийша болх аз лелабой цун умматах хургвий хьо со? Къаракъ Дала хьарам даь, массайтта Дала Къуръан аят доссадаь дола, из аз мел е, Дала хьарам даь дола зина, Дала хьарам даь дола базар, Дала хьарам яь йола йоал, дуккха да-кх уж, деций, Дала хьарам баь кхы дӀабалар хьаэцар. Аз уж хӀамаш леладеш хилча, пайхамара мишта хетаргда хьо? Цун умматах хургвий хьо со, аьнна, хӀара саго уйла е еза. Дала вай пайхамарга йоах, Дала вай пайхамарга йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, أستعيذ بالله: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Наха нагахьа санна АллахӀ веза тхона яхе, дӀаала йоах нахага, вай пайхамарга Дала. Даьла шоана везе, сона тӀехьадерзалаш, ала йоах, пайхамара тӀехьадерзалаш. ТӀаккха Далла дезаргда шо, Дала шун къиношта гешт дергда, Дала шун гӀулакхаш хьатоадергда, иштта дӀаала йоах. ТӀаккха цудухьа вайна важиб да-кх пайхамара тӀехьаварзар. Цхьаькха аятагахь йоах Дала пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вувцаш: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Хоза болаш бола хьокхам ба шоана Даьла Элча. Хоза хьокхам ба шоана. Хьокхам яхар фуд? Дин мишта леладе деза саго, мичахьара хьаэца, мишта леладергда аз? Даьла Элчано мишта леладаьд дин? Даьла Элчан гӀулакхаш мишта хиннад? Цига хьажа а хьаже, пример цигара хьаэцалаш йоах. МалагӀча саго эца еза пример, дӀахо дӀайоах цу аятагахь Дала: къематденга дог сатесса вола саго. Сатесса яхар фуд? Къематдийнахьа шийна цхьа дакъа дика Даьлагара кхачарга сатесса вола саг, Даьлах тешаш вола саг, Даьла хьоахавар, Даьла дагавоалаш вола саг, Даьла дагалоаттавеш вола саго. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоза масал да шоана йоах хьаэца. Дала пайхамар везарех долда вай. Даьлера салам-моаршал хилда Элчана. Муса, хьона Даьла раьза хилва тахан хьавара, тха хаттарашта жоп далара. Хьамсара мехкахой, Даьла параз, вай Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, никъ ларбеш укх дунен чу дӀадаха Дала низ лулба вайна. Маьрша Ӏалда шо. Амин.